martangi yang mahita ale Jehovah di bata na marhabang so ni banwagijang nahu haporsehan di bagasan Kristus Yesus ramoti pasu-pasu hati-hati rot pikiran nami be di nalau manangihon hatam. Amen. Shalom. Horas madihita saluhutna amanginang haanggi na pinarimot manang di dia pahita maringanan anggiat saluhutna di bagasan haipason. Hata ni debata nagabitul puk jamita di mingguta ima dienet sian buku sada Musa biddu 30 sia ayat sada tolhas tu ayat 5 sangonon madidok hata ni debata di si hujang matuita saluhutna. Si Joseph dijabu ni si Potifar. Alai anggo si Joseph terbuat do tuat tu Mesir. Gabe Roma si Potifar wakil ni Raja Parau. Si rajai akan napasona halak Mesir. Manuhor ibana sian halak Ismail akan napatuat ton ibana tu si. Saya didongan ni Jehovah do si Josephi. Gabe jolma na mertua ibana. Saya dibagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung di ida rajanai nani donganan ni Jehovah ibana jala ditupak Jehovah sude ni ulah di tangan nai. Jadi lomoma rohani rajai mida si Joseph gabe parhaladona ibana jala dipabakit ibana gabe si ramoti jabuna jala sudena di ibanai dipasahat do tu tangan ni si Joseph. Jadi olat ni na pinabakit nai ibana bahin si ramoti jabuna rodi sude na di ibanai di pasu-pasu jauh pemabagas ni halak Misiri ala ni si Joseph. Menjadi do ditupak jauh bahasa sude na di ibanai dijabu dohot di badian ido yang go sahatna. Jalan nagabi topik jamita di minggu taima gabi pasu-pasu marhite panupakion ni dewata. Amangin ang nanilogan di bagasan Kristus Yesus adong sada berita mardong apoda manang sada ilustrasi ima sahalak ina dohot ianakon napugus manang serba kekurangan. Jadi amanginan di sada tiki adong mar sadaro anak buru tuhutani nasida nagabe tetanggani nasida. Diboto jala dibereng anak borido yang go tetanggana sahalak ina dohot anak naik tumas sepugus do. Gabilias marohana mernida nasida. Gabe songon na pandang rendah ma anak borui mernida nasida. Jadi bisa daporngin topu mamit top listrik di hutanai. Alai pitor dibagi anak borui ma adong magurtuk jabuna. Dibuka ma pitui HP dadana kido na magurtuk jabuna. Dungi didokon anak borui ma ay marhua harorong tusom dia lusi dada kima adong dolilimu disika inna pitor inna rohani anak borima di bagasar rohana ay pugus malakon lilin na peso adong ikut kudok kodang adong somal majalo-jalo inna anak bori dungi gabe di dokma dang adong dilikku munak maho inna anak bori dia lusi dada kima bah pas do HP na didok ni inong inakin olo dang adong dilin ni kakak ala na baru pidday on lilika disuruh inong doaw marot tu kakak unang holomo kakak inna dungi dilehom ma lilini jalamula madadanaki gabi may lama dihilala anak borui. Amangin ang nanilongan di bagasan Kristus Yesus gabi pasu-pasu ima dang alami keadaan manang situasi kehidupan tak lapatan na dang jolo merhalubian asabui gabi pasu-pasu hal-hal namet-met pe boy doi gabi dalam mengerupi dongan unang manian adong sidalian lau patupahon nadinggan terlumu bima molo adong dihita unang gabi pandang rendah hita tunaswarong alay tapak ke mana adongi di hita mengurupi nasida asa gabi pasu-pasu hita
Ai panupahion ni debatado saluhut na adong dihita. Ai debatado muan ni saluhut na adong dihita. Namang ninang nanolongan di bagasan Kristus Yesus turpuk jami taon ima taringot tu sahalak na markoar si Joseph. Ima hasian ni among na si Jacob. Hasudungan ni si Jacob do si Joseph. Asa di aka anak na sasudi. Jala tutudo gabi mangiburu do aka hahanay marnida si Joseph. Tarlumuwi ma ditiki di pabuay iba na taringot ni pina amanginang ima mangarahuti tibalan na sida dohot hahana ditonga ni hauma. Jadi hehema iba na hehema inna tibalan ni si Joseph las jonjong jobbabedo akka tibalan ni hahana humaliang marsobba tu tibalan ni si Joseph. Gabi sugo marohani hanay mabigi cerita ni pini si Joseph. Alanang mungkin si Joseph bakit gabi raja ni nasida jala mangarajai hahanay. Ido amang inang molo taingot cerita tentang si Josephon. Gabi adong dosakap ni nasida mamuno si Joseph. Alay di oray siakangan nado ima si Ruben asa dibunuh. Gabi holad dipabalik nasida si Josephon tugulung alinang marisiay. Ibarat na sada sumur ma na kosong iba na amangina. Ala itu tu gabi ido dalan saat iba na tujabu ni si Potifar. Ima sahalak wakil ni Raja Parao di hatiay. Molot apa mana turpuk on amanginang. Molot apa ikuti tarimangi turpuk jamita di partikyanon. Aha managabi pakkonaya tuhita saluhut na di partikyanon. Na parjolo manginang anong matulubuin na parjolo martua do halak na didungani Jehovah. Ima ayat na parjolo sa ayat na paduahon. Martua do halak na didungani Jehovah. Tetua manginang sude do halak neng martua di bagasan nguluna. Sude do halak hirim asa berhasil aka ulon alay nagabi suku-sukun moloro aka hamaolon manangro aka kesulitan molo jupang perdalanan ningulu nama baik borat pakilalaan buay do pihita totong mertua alus na buay ananiahan jala buha asa totong mertua hita ima ala didongani Jehovah hita di bagasan nguluta. Ubah ini ikut totong marpos ni roha jala mangido pagurupyo kita tu Jehovah. Asa ibana na totong madongani hita di bagasan perdalanan ni nguluta. Ikon porsia hita jala tadok ta edeho ma buku ede pituras pito e duai ganupti ki Tuhan raponau jalasai di pasu-pasuau sai dito gua molo madabu talumu sujala monangau ai parko gona sohatu dosan debataku salelengai mangale honda medo tua tuaka nabojok rohai. Amang inang molotaida perdalanan ni si Joseph ima dituhor do iba na siyan halak Ismail didok disi. Dengan kata lain gabi songon sahalak hatobat di mana sasitongna. Dengan kata lain songon sahalak budak do iba na ditikii.
Alay takas dulu di ayat 2 di dok. Say didongani Jehovah do si Josepi. Gabe jolma na mertua ibana. Say dibagas ni raja na halak misiri ibana. Namar lapata na manginan. Molo Jehovah madongani hita. Say mertua do hita. Saluhut. Na mangnainan na idolakan ibalisan Kristus Jesus na padwa mo. Gabi haposat do halak na diramoti Jehovah. 5 ayat na patuluhon saat ayat na paupat. Amang inang nanilungan di bagasan Kristus Jesus. Tuhan Yesus Kristus mandok di buku Evangelium Lukas ayat 10 didok di si. Ia haposan halak dina otik. Haposan maibana nang dina gudang. Iyang go geduk ibana dina motik. Geduk ma nang dina gudang. Di pertikyan noon amang inang tutu dang ulaw na murabe mabain sa halak jolma gabi sa halak haposan di sada ulaw manang di sada perkarejuan. Alay memang ngalam maul mangalului jolma na jujur jala somal na adong do istilah sangat sulit mengembalikan kepercayaan kepada seseorang, tetapi sangat mudah menghilangkan atau meruntuhkan kepercayaan itu. Mauldo gabi haposan dinahumaliang hita. Alay tutu bui dui terjadi molo diramoti Jehovah. Molo Jehovah na mangaramoti hita di ulau tay. Tutu amanginang jol mana diramoti Jehovah. Ima jol mana olo makanguluhon hatani debata. Nang perais jalamaul dalan na didalani di ngoluna si ganupari. Totong do ibana satia mangulu hobar tuhatani debata. Jala totong dihamoliation ibana. Diolo ibana panogun ni debata di bagasan ngoluna. Taida ma amanginang si Joseph na diramoti debata ibana. Ditupahi debata akan naniula di tangan na. Gabe lomong rohani rajai mida ibana. Jala gabe haposan ibana. Ima gabe si ramoti jabuni rajai. Jala gabe sudema diraja gabe sudena na dirajai dipasahat do tutangan nih si Joseph. Ala gabi pos rohana di si Joseph. Gabi haposan si Joseph amang inang. Ima ala diramoti tu hatay. Napatuluhon amang inang naparpudi. Di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Imait na palimaw. Di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Molo taingot-ingot amang inang jala tarimani boha adong do pakorhon na dinggan marhite ke hadirat ta di sekitar ta, termasuk di keluarga ta, termasuk di perkerjaan ta, di hutat ta, di huria dohot di nahumalia kita. Las do rohani jolma marhite ke hadirat ta manang nagabi sogo do rohana. Gabi pasu-pasu duhita marhite pabahenotta, marhite pakatayotta, marhite ide gagasan pemikirotta. Manang nagabi pusa-pusa do. Olo na si patabakan jucut tita maol gabi habaron ni pasu-pasu. Hapinong nga di pasu-pasu tuhani hita di ngulut taon. Dilehod do akan narikot, dilehod do ragam ni pasu-pasu tuhita marhiti akkahay pason hosahang nguluan perkarejuan si panganon akka silas miroha pangomoan pacarian dodlan akan na asing terlumubi ma amanginan pasu-pasu ni dewata pasu-pasu ni Jehovah Tuhan itu hita saluhut na ima marhiti panubusion ni Tuhan Yesus Kristus dihaw pinarsilangi itu kita. Asa unang tuhamaguan ganupita akan na porsiya di ibana. Alay gabi dapotan haluaw. Gabi dapotan haluaw. Gabi mardami-dami kita. Gabi marsonang-sonak kita. Gabi posrohat. Gabi totong merpakiriw kita di bagasan mulut. Siya naniya manginang.
naing mahita patarida hon parbu ini hapor siauta nanung ngahita jalo pasu-pasu na balgay siya Tuhan di bata marhiti akka parulota. So si Joseph nagabi haposan ni raja di Jabunay. Gabi di pasu-pasu Jehovah ma bagas ni halak ni siri ala ni si Joseph menjadi do ditupak Jehovah sude na anong na diibanay di Jabu dohot di balian. Kehadiran ni si Joseph amang inang di bagas ni halak ni siri ima kehadiran yang menjadi berkat. Kehadiran ni si Joseph kehadiran yang menjadi pasu-pasu mendatangkan sukacita. Makor holas ni roha nang mahita dingulu si galupari gapi pasu-pasu marhite panupahiyon ni debata di bagasan ngulut tabi. Saya Tuhan tamarguyo kita mangulahon hatana. Amin martangya kita. Ali di bata Jehovah mau niati malituan di hatam nanung marsaringar Tuhan ni pertikyanon. Napa singotok kami ali Tuhan asa totok kami gabi pasu-pasu marhite panupakiyon na kinoko Tuhan ibiyari Tuhan ragam ganuk barsada-sada. Ali Tuhan pergugui masalhut perbarita nauli di nalaw mamaritahon hatam pergugui mahami salhut na lituan akahalak na porosya tuho asa totong ali Tuhan marsihohot tami tugu hami madalani ngulo nami kobar tudalan nani halomon ni rohami ali Tuhan. Ali Tuhan saat dihomang ngulo nami sesadusa ng panglasan nami unang tarabatak kapaso-paso na lang sila ng mutami di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus martangyan kami ito. Amin. Shalom, horas madita salut na manginang mau lihatin nung amano tong video on tapi masih kami erlas laban ponjot kita dukung ma channel ta manginang merite like, subscribe dan komen asalam gudang aka channel perberita nauli marsangap ma dewa tata. Horas